Фарнон бадзурӕд Ирыстоны адӕм ӕмӕ фӕрнӕйдзаг уӕд Уалкӕйы хӕдзар дӕр. О Дунесфӕлдисӕг иунӕг кадджын Хуыцау табу дӕхицӕн! Лӕгӕн ацы зӕххыл хорз цӕрынмӕ фарн ӕмӕ амондӕй цы саккаг кодтай, уымӕй нӕ хайджын ӕмӕ хайырджын скӕн. Ӕтт, нӕ фыдӕлты рагон Уастырджи, Дунесфӕлдисӕг иунӕг кадджын Хуыцауы цытджын минӕвар табу дӕхицӕн! Бӕрзондӕй ныллӕгмӕ рафӕлгӕс, кӕд искуы искӕй кувинӕгтӕ адджынӕн айстай, уӕд мах куывд дӕр уый ӕмбал фӕкӕн. Сабыр цардуарзӕг Иры дзыллӕтӕ стырӕй-чысылӕй де уазӕг, дӕ фӕдзӕхст. Хуссар Ирыстонӕй сӕдӕстӕм ӕхсӕзӕй мембӕлттимӕ фӕччӕходӕр сӕдӕстӕм ардӕм. Мӕнӕ скувӕм нӕ фыдӕлты, фыдӕлтӕ сӕдӕсты ардӕм. Нӕ фӕнды мӕ уыцы ӕгъдау ма сафӕм. Ардӕм куы ссӕдӕстӕм, ӕддӕр уже адӕймагӕн сӕдӕр бӕччан эдудисто мӕнӕ нӕ фыдӕлтӕ ардӕм сӕдӕсты мӕ мӕнӕ гъдау, ӕви гъдау, мӕнӕ кӕсӕм иуылдӕр цыдысты ардӕм иуылдӕр кувынмӕ цыдысты мӕ уыцы ӕгъдау кӕнынч. Джуди ощущение дӕр уыди, что мӕнӕ сюда хуызӕн ит кӕны афтӕ что раст кӕнӕм мӕ торттӕ дӕр кӕнджыстӕм. Ну, ордам кусхача сам бойдам, нифа сабырваем бойдам, чофтаджы овроджис на офта Мӕ бойдон чила шагот Ирыстонадам, Хуссар Ирыстонадам мӕнӕ ирон ӕгъдӕуттыл хӕстыстӕм, ма мӕнӕ ирон ӕгъдӕуттӕм ок ферох кӕнӕм. Ирон адӕм стӕм, ма гъол хотӕ ма журам иронау. Ма дыккаг хохты цыдтӕн ӕз, мӕ тынг джесӕ мӕ зӕрдӕ, мӕнӕ сам бойдам, скувын бойдам. Ма стыр хуссар мохӕн дӕр ма сухӕн дӕр сбо кӕнӕ ма ирон адӕм алкӕдӕр. Ну, то меня. Фӕсивӕд нӕм абон ахӕм хорз фӕсивӕд и, ӕмӕ мах Стыр Ныхасы сӕйрагдӕр хӕс у семӕ бакусын. Афтид мах нӕ, фӕлӕ хистӕрты, Ирыстоны хистӕрты, куырыхон хистӕрты, фарн, ӕгъдаухӕссӕг хистӕрты ацы фӕсивӕдӕн раст фӕндаг бацамонын хъӕуы. Уый куы нӕ бакӕнӕм, уӕд махӕн, ӕвӕццӕгӕн, фидӕны мах уыдзыстӕм фауинаг. Ӕмӕ абоны бон махӕн мӕнӕ иудзинады нысан фӕуӕд, Дзуары хорзӕх уӕд, Уастырджийы хорзӕх уӕд нӕ фӕсивӕды. Рӕсугъд куыд уой царды мидӕг, фӕндӕгтыл рӕсугъд фӕндӕгтыл цӕуой, ахӕм арфӕ Хуыцау Уастырджи балӕвар кӕнӕд. Мах ӕрбацудан мӕнӕ нӕ команди хӕццӕ, мӕнӕ ну, ка хоцуй нӕ хӕццӕ. Мах ма дуццӕги адтӕй зиу мӕнӕ ма ну, мах ӕрбацудан, никкарстан, ами нӕ бон цӕмӕй адтӕй, уомӕй фӕккастан. Ма мӕнӕ сабати ӕртӕ искодтан, кӕмӕн фадат адтӕй, е косартаг искодтан, ма мӕнӕ ӕрбацудан нӕхе бафӕдзӕхсунмӕ. Зӕрдӕ цыдӕр нахуыр тыххӕй йедзаг кӕны. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын бузныг йӕ ацы бӕрӕгбонмӕ афтӕ хъусдард кӕй цӕуы, уый тыххӕй фӕсивӕдӕй дӕр, хистӕртӕй дӕр. Ам и ӕцӕг, ӕцӕг ирондзинад иртӕккӕ мӕн ам. Ам фыццаг хатт нӕ дӕн, уже ӕртыккаг хатт ардӕм цӕуын. Алы аз дӕр ардӕм цӕуын, мӕ ӕвдӕлы уӕд. Ам бирӕ ирон адӕм вӕййынц, фӕкувынц, фӕкафынц, заргӕ дӕр ам кӕнын кӕнӕм. Мӕнӕ нӕ фыдӕлты ӕгъдау куыд зӕгъы, афтӕ. Бӕрӕгбонмӕ ирон лӕг раздӕр ӕмӕ абоны онг дӕр куыд фӕцӕттӕ кӕны, ӕртӕ боны, ӕртӕ бонӕй къаддӕр хъуамӕ ма бадара ком. Ком даргӕ у афтӕ ӕмӕ карз нозт нуазын нӕй. Сылгоймагы ӕмуд цӕуӕн нӕй, зӕрдзыхӕй дзурӕн нӕй, зӕрх хъуыддӕгтӕ кӕнӕн нӕй. Сыгъдӕг удӕй стуры фыд ӕмӕ фысы фыд йеддӕмӕ маргъы фыд хӕрӕн нӕй, ӕнӕ зӕгъинаджы фыд дӕр хӕрӕн нӕй. Афтӕмӕй сыгъдӕг удӕй дӕ кӕрдзынтӕ ирон лӕг йӕ хӕдзарӕй рахӕссы ӕртӕдзыхон, ӕртӕдзыхӕттӕ, бӕгӕны, кӕд сфыхтой бӕгӕны, уӕд бӕгӕны рахӕссы, кӕд хӕдзары кусарт скодта, уӕд йӕ кусартаджы физонӕг рахӕссы ӕмӕ афтӕмӕй бацӕуы дзуары бынмӕ кувынмӕ. Ныртӕккӕ адӕм ӕмбырд кӕнынц райсомӕй фӕсивӕд, Джызӕлы фӕсивӕд ӕрбацыдысты хистӕртимӕ, балӕггад кодтой, кусарт акодтой, нывонд акодтой. Нывонд мах кӕнӕм афтӕ, ома дзуар йӕхӕдӕг туг нӕ уарзы, ӕрмӕст нывонды туг. Ӕмӕ нывонд афӕдзӕрдӕгӕй къаддӕр хъуамӕ нывонды ном ма ахӕсса, мӕ уӕд ӕй ӕмбӕлы дзуары бын ргӕвдын. Ӕнӕуый та афтӕ кӕмдӕр ӕлхӕдтай, мӕн абон ӕлхӕдтон ӕмӕ аргӕвстон, афтӕ гӕнӕн нӕй. Мӕ нывонд фӕхастой Дӕргъӕвсы комы, Ламардоны урс гал, ӕртыккаг аз урс галтӕ кӕнӕм. Дзуармӕ ирон адӕймаг, ирон лӕг сыгъдӕгӕй фӕцӕуы, цӕмӕй бафӕдзӕхса йӕхи, цӕмӕй бафӕдзӕхса йӕ бинонты, цӕмӕй бафӕдзӕхса Ирыстоны адӕмы, дуне сабыр куыд уа, уыдон цӕмӕй бакува, цӕмӕй хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕна нӕ цард, уый тыххӕй. Дзуар ирон лӕгӕн, ирон адӕймагӕн дзуар у бынат. Мӕнӕй цы бынат у дзуар у иуылдӕр. Мидӕгӕй дзы ницы, мидӕгӕй дзы дардтой хъайтарты дзаумӕттӕ, кӕцытӕ-иу рахастой ӕмӕ фӕсивӕдӕн сӕ бон уыди сӕ уӕлӕ скӕнӕн згъӕр хӕдон, ӕндӕр хабӕрттӕ, кӕрдтӕ, кӕцытӕ баззадысты нӕ хъайтар фӕсивӕдӕй. Арт, арты хуызы ӕрбатахти мӕ фыццаг ӕрбадти иу ран. Уый фӕстӕ йом туг ӕркалди мӕ уӕд сыгъдӕгдзинад нал уыди йом, мӕ уӕд уыцырдыгӕй дзуар сыстади мӕ ӕндӕр ранмӕ ратахти. Уым дӕр та чъизи хъуыддӕгтӕ кӕнын байдыдтой, мӕ уӕд ӕртыккаг хатт айдагъ ацы комы, Цъӕйы комы. Ӕртыккаг хатт мын ам ӕрбынат кодта. Нодермӕ цал азы раздӕр, уый дын нӕ зӕгъдзынӕн. Ацы бӕрӕгбонӕн ахӕм нысан и, ӕмӕ йӕм кӕс мӕнӕ Ир, мӕнӕ Дыгур, мӕнӕ Къуыдарӕй. Мӕнӕ исты уӕлдай иугъуызӕттӕ не стӕм ӕртӕ дӕр. Лӕппутӕ дӕр афтӕ, фӕсивӕд дӕр иууылдӕр афтӕ. Нӕй нын ахицӕнгӕнӕн. Ӕмӕ ацы бӕрӕгбонӕн йӕ мидис уый у, мӕнӕ мӕнӕ ӕрбамбырд кодта. Ӕмӕ мӕнӕ нӕ кӕстӕрты бӕх бафӕдзӕхстам. Мӕ сыл хорз бонтӕ куыд кӕна, ӕнӕ фыдбылыз куыд уой, ӕнӕмаст куыд уой, мӕ сӕ дзуӕртты куыд хъуыды кӕной, кӕрӕдзийӕн аргъ куыд кӕной, сӕ ныхас кӕрӕдзиуыл куыд бада. Ӕндӕр мӕнӕ мах хистӕртӕ стӕм, ӕндӕр мах Хуыцауӕй ницы курӕм. Мӕ ныхас уый. Мысырби табуафси. Иудзинад стыр хъуыддаг у, иудзинад. Мӕхе уый загътай дӕ иудзинад. Иудзинад уый у, мӕ кӕрӕдзи адӕм куы уарзой, кӕрӕдзимӕн ӕрвад куы, кӕрӕдзийы ӕрдхорд куы, кӕрӕдзиимӕ зонгӕ куы, иумӕ адӕмӕй иу фыдӕй ничи у, фӕлӕ комӕй коммӕ баст сты кӕмттӕ дӕр ма баст сты кӕмттӕ ма ӕз дӕр абон Дыгургомӕй еумӕ ӕрбацыдтӕн, уый Хуссар Ирыстоны уый тыххӕй ӕрбацыди. Ацы кувӕндон чи у, Рекомы кувӕндон, уый у тӕккӕ кадджындӕр кувӕндон Ирыстоны мидӕг. Ирыстон та у къухзаг. Ирыстоны адӕм та сты иу адӕм. Алырдӕм дӕр кӕрӕдзийы хъуамӕ ӕмбарой, нӕ куывд дӕр иу хъуамӕ уа, не гъдау дӕр иу хъуамӕ уа, нӕ фӕсивӕды аразын хъӕуы. Ракӕс-ма уӕртӕ бӕгъӕввадӕг гыццылӕй стырӕй онг ӕрбадзысты. Уый у стыр хъуыддаг. Ракӕс-ма, куыд дзӕбӕх ныккарстой ӕмӕ алы мӕ куыд бадзӕбӕх кодтой. Ракӕс-ма, куыд иудзинад сӕм и, куыд рӕсугъд сты, куыд дзӕбӕх сты. Ракӕс-ма, куыд дзӕбӕх фӕсивӕд сты. Уый у Хуыцауы лӕвӕрд, уый у адӕмы фарн. Гъе уымӕй хайджын куыд ӕм нӕ иуылдӕр хъӕуы хорздзинад нӕ Хуыцау радта. Тынг райгондӕй ӕрбацыдыстӕм Хуссарӕй, тынг райгондӕй. Ӕртӕ-цыппар боны размӕ мын Хуссары Бететы Юра мӕм ӕрбадзырдта, зӕгъгӕ, дам, ацы аз хъуамӕ ӕртыккаг хистӕрӕн ӕрбадай Рекомы кувджытимӕ. Ма кӕд мӕ ныфс нӕ хостон, уӕддӕр отказ не скодтон. Бодджынӕн, куыдфӕнды дӕр хъуамӕ срӕхсӕм, ӕндӕр гӕнӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ лӕг фӕтыхсын бой дӕу видисхъыг нӕу. Ӕмӕ ӕрбосыдыстӕм. Мӕнӕ Ирыстон иу у, мӕнӕ загътой мӕ размӕ хистӕртӕ, куыд у, куыд адджынӕй, куыд кӕрӕдзи ӕмбаргӕйӕ, кӕрӕдзийы уарзгӕйӕ ӕрӕмбырд сты Хуссарӕй, Дыгурӕй, бынӕттон ирон адӕмӕй ӕмӕ иууылдӕр кӕрӕдзи уарзгӕ суы Хаусе ахъуыссын бакӕнӕт Рекомы Уастырджы, Рекомӕй фӕдзӕхстат, сӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Ирондзинад сындиджын кодтой, сындиджын кодтой. Мӕ ӕз афтӕ бахахх кӕндзынӕн Кучиты иу Русланы номӕй, ӕви схӕцыдис ирон ӕвзагыл ӕмӕ рывӕрдта Хаусы фарста Цӕгат Ирыстоны, цӕмӕйдӕриддӕр нӕхъӕн Ирыстоны, цӕмӕйдӕриддӕр ирондзинад, ирон ном, ирон ныхас, мадӕлон ӕвзаг ма фесӕфо, мадӕлон ӕвзаг йӕ къахыл лӕууа ӕмӕ нӕ сомбоны кӕстӕртӕ нӕ фыдӕлты фарн ма ныууадзой дзӕгъӕлӕй. Бирӕ нын фӕцудыдта, фӕлӕ ныры фӕсивӕд хӕвйос рӕсугъд сты мӕнӕ абоны кӕсомо. Иуылдӕр кӕрӕдзи уарзгӕ, кӕрӕдзийӕн табу кӕнынц, кӕрӕдзи зуарӕй фӕдзӕхсынц ӕмӕ хасы фӕсивӕдӕй мӕ уыцы ныфс исы, цӕмӕй мӕ ирон лӕгдзинад йӕ къахыл сывӕрджысты, фыдӕлты фарн слӕууын кӕнджысты йӕ бынатмӕ ӕмӕ сын цы бонты сӕ хӕсамонд цы радтат, Рекомы Уастырджи, мӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Нӕлгоймӕгтӕ кувӕндонмӕ сылгоймӕгтӕн цӕуын нӕ фӕтчы, ӕмӕ сын и хицӕн рӕттӕ. Ай у Мады Майрӕмы кувӕндон, гыццыл уӕлдӕр та нӕлгоймӕгты кувӕндон. Ма алчидӕр йӕхи бынаты йӕ зӕрдӕ куыд зӕгъы, афтӕ скувы ӕртӕ кӕрдзынӕй, сыгъдӕг бӕгӕныйӕ. Зӕрдиагӕй кувӕм, ӕркӕс нӕм, баххуыс нын кӕ. Мы приехали с Беларуси. И, конечно, ваша красота и все это великолепие, все величество поражает. Просто невообразимо, как это влияет на нас. Все это не описать словами, что я переживаю внутри, просто находясь во всем этой красоте, которая осталась неизменной. Мне особенно нравится отношение людей к вашей религии, к культуре. То есть все осталось неизменно, вы ничего не перенимаете от Запада. Хуыцау дӕумӕ хорздзинӕдтӕ бирӕ ӕмӕ ацы кувӕг адӕм дӕ хорздзинӕдтӕй хайджын куыд уой, царвӕ сын балӕвар кӕ. Йӕ бон Ирыстоны стыр бӕрӕгбон у ӕмӕ дыл амонджын бӕрӕгбонтӕ куыд кӕна, уыцы арфӕ уӕд. Йӕ реком уӕдӕ дӕ фӕдзӕхст куыд уой, ацы фӕсивӕд иууылдӕр уӕ царвӕ сын балӕвар кӕ. Сӕ кувинӕгтӕ сын барстӕн адджынӕн айс. Уӕдӕ Тыбауацилӕй кувӕн бонтӕ ӕрцӕуынц ӕмӕ Тыбауацилӕй фӕдзӕхст куыд уат, иууылдӕр уыцы арфӕ уӕд. Фыдбылыз ӕм хӕстӕг куы никуы рцӕуа, абон домбай домбайдӕр куыд кӕна, уыцы арфӕ уӕд. Уӕдӕ Уастырджи табу дӕхицӕн. Дӕ хорзӕх дӕ арфӕ бахай кӕ сыгъдӕг Уастырджи, нӕ кӕстӕртӕ дӕ фӕдзӕхст де уазӕг. Бӕлццон сты нӕ кӕстӕртӕ ӕмӕ-иу балцӕй ӕгас хӕдзар куыд ссарой, уыцы арфӕ сын балӕвар кӕ. Нывонд марст уӕд, чи ацахода, уый та дынджыр лӕгауӕд. Ацаход, ацаход, ацаход. Айдын лӕг, е. Айдын лӕг. Айдас лӕг. Амен дӕр зӕгъ. Мӕнӕ амӕй дӕр ацаход. Мӕнӕ. Амен. Амен зӕгъ. Ады дӕр ацаход. Хӕс. Сай уазӕг уотӕ уӕ еугурдӕр кадӕр баззай хӕрдӕметӕ, нивамондӕй хайгин кудайтӕ, еу челавари Хуцау бакӕнӕд. Хӕрдӕм ӕрбацудайтӕ Дзӕуӕгигъӕуӕй гъӕутӕй, мӕнӕ хӕцӕрӕбуни гъӕутӕй ма ка рбаздӕй хӕдзарӕй ка рахаста ковинӕгтӕ, хуарз фӕндӕгтӕбӕл фӕццотӕ, хуарз ӕмбалгутӕбӕл ӕмбӕлӕд, нивамондӕй хайгин уотӕ уӕ бийнонти хӕццӕ рӕсугъдӕй куд бацӕрайтӕ, уӕ хестӕртӕ хуӕрзӕрӕ, уӕ кӕстӕртӕ ба нивамондӕй хайгин куд Еу челавар Хуцау бакӕнӕд. Е Хуцау берӕ хуарзинӕдтӕй Хуцаумӕ ма Иристони адӕм нӕ синхӕгтӕй лӕмӕгъдӕр куд нӕ уонцӕ, фал рӕсугъдӕй дзӕбӕхӕй сӕ гъуддӕгутӕ куд ӕнхӕст кӕнунцӕ, фидтӕлти фарнӕй хайгин куд онцӕ, Хуцауи фарнӕй хайгин куд онцӕ, адӕми фарнӕй хайгин куд онцӕ, еу челавар Хуцау бакӕнӕ. Е изӕдтӕ Хуцаумӕ ма хеци изӕдтӕмӕ хонхӕй будурмӕ ковӕн ма корӕн ма нӕ нивамондӕй хайгин кӕнӕнтӕ, ци кӕстӕртӕ ес, еци кӕстӕртӕ рӕстфӕндӕгтӕбӕл куд цӕуонцӕ, сӕ фӕндаг рӕсугъдӕй дзӕбӕхӕй уогӕй сӕ хӕдзӕрттӕбӕл ӕнӕзани фидбилизӕй идзаг армӕй куд ӕмбӕлонцӕ, еу челавар Хуцау дӕттӕд Уасгерги уазӕг. Хонхи зӕдтӕй даугутӕ мӕни хӕси ковӕндони мин 700 анзебой фӕстӕмӕ бо финститӕ ес, ниффинста Кузнецов уруссаг финсӕг, ма хеуӕдӕй ардӕмӕ финсуй ма си берӕ гъуддӕгутӕ ниффинста ма ечи адӕм кӕмӕ фӕккувтонцӕ, чи ковӕндонӕй кадгиндӕр ковӕндонӕ Иристони ка ӕй, уонӕй еуей май Табу уӕд ма хуӕрзӕнхус куд бакӕна Иристони адӕмӕн, ӕд хестӕр, ӕд кӕстӕр, еу челавар Хуцау бакӕнӕд. Е Хуцау Хуцауи уазӕг уотӕ ӕнӕнезӕн фидбилиз уотӕ чи дзӕбӕх куфтитӕмӕ ӕрбаззайд, хеуз куфти аккаг уайтӕ ма ӕд кӕстӕр, ӕд хестӕр нивамондӕй хайгин уотӕ. Ардӕм фыццаг хатт нӕ ӕрбацыдыстӕм. Абон стыр бӕрӕгбон у, ӕмӕ нӕ нӕ фыд ӕрбакодта Рекомы дзуармӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ӕрдынӕй ӕхсыны. Ӕз мӕхӕдӕг ӕхстон ӕмӕ, ӕмӕ, ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ӕмӕ хорз мын уайы. Мах федтам, куыд кафыдысты, куыд зарыдысты, мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. 15 азӕй фылдӕр ам вӕййын. Бирӕ хорздзинӕдтӕ уынын. Лӕппутӕ фыццаджыдӕр мӕнӕ нозт, карз нозт кӕд кӕй нал хӕссынц дзуары бынмӕ, нуазгӕ кӕй нал кӕнынц. Ой, райдыдтой сӕхӕдӕг ам бӕгӕны фыцын. Фӕсивӕд фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны, куыд сыгъдӕгзӕрдӕйӕ ардӕм цӕуынц.